Này là ai có Nguyễn, có. Ai là prăk hlŭk dui lơi. Anai hlŭk prăk ča anai. Prăk ča hiam dih lah. Glah anai, glah anai. Glah ñu sui sat. Čong. Anai pơlai ngă hrŏm kơ anai ƀơ̆ng anai. Kriu čơ ñu kơ anai. Hiam. Ĕč Yuan. Hmar, ƀu đu lĕ hla rao anai, sŏp sŏp, anai hla ƀâo sŏp anai. Anai ih kiăng ta nô kơ reh kơi. Kơ nô ih kiăng ih kiăng kơ reh. Anai nô khiu đĕt lĕ. Anai tai, anai tai. Anai. Sŏ anai. Sŏ lĕ anai. ƀu hmâo hiam ôh. Yua, yua, yua. Leh, leh. Leh. Leh, leh. Leh, ya, leh. Kơ čanh anŭn dŏ. Anŭn dŏ hă? Čanh pih, anŭn dŏ. Pŏk ba ha, ba ba, ơ, čanh. Ba. Pŏk kra, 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 kra. Rŏ să ơi đe ni. Hă, rŏ să ơi hă. Ta kơ năng rŏ să. Rŏ, rŏ. Să ơi. Să ơi đe. Să ơi. Ơ, rŏ hê, đi kơ ta. Să ơi đe. Mă ta čĕ anai, čĕ sat. Mă ta čĕ anai sat ê. Mă čĕ sat hơget hă? Ơ, čĕ sat, čĕ anai sat. Sat. Sat čĕ anai. Sat anai. Kâo pla mơ̆n kơ čai. Hăm nă, ƀôh nă. Kah lu đê. Kah, kah nă rĕ. Kah, kah, kah. Ngon. Nè, prai. Ôi, pih nè. Muă, muă. Muă. Gơ̆ ƀuh ană, ƀơi mă đŭt ană. Tam hăng, snăn ti. Soan ôr kra, đŭt ôr kra. Gơ̆ ƀuh jĕ. Anŭn ñu. Ñu dah muai, ñu ak, ñu. Mă ñu tŭ ôr ah, ñu. Hơdai, iya, ta hơdai. Chanh. Chanh. Mă anŭn. Ba lĕ pơ̆n tŭ. Iya dah. Kua dah, kua dah. Čai deh, anŭn, anŭn, lŭk anŭn, hiam phrăm anŭn. Mơnuih anŭn mơ̆n. Anŭn kơ khơng anŭn. Mă kơ song anŭn anŭn, pă lĕ anŭn. Kơ anŭn. Čăm ih hă. Ƀơ̆ng tui anŭn.